กระดมกระเบียงลงรัดอันพันสมัยละเสียปอร์มีลงตัวเสนาตัวมังนวังทุลละสิปีนี้ลิตุมกัจจทันปนจีละเกนอนมาลมอินเดียพันเป็นนางอันอาทิบกเตรายตุมาเดียดตุมเชลล์สินังเกคอมมาสอนสิมันโลอาทิพิปอดมาโปรตังเตลิตุมกัดโดกเวสเมชินีจีบังกลาเทศปากีสถานละเป็นไชน่าอลังตุมเกอิสิเวตอาศัยนนเกเคลมเซตามอลังตุมอิสิเวลโลอาทิบาร์ดพันเจปากีสถานตุมในเทคเด็ดเป็นกี่นนนักกัวกับเพกบังกลาเทศละเป็นไชน่าตุมเซตามเกเคลมเพกเจกลิโลสินนมานังคาร์เลนดิ้งคนนั้นลงมาบังเตลักแค่ซิลิกุริคอริดอร์อีตุมกัดดูกาเวสเมชินีชิคเก้นสเน็กปุตตะปุปอมเมียบลงสมัยตุมเทคลงจีละอีตุมนอร์อีสละเป็นเมนแลนด์อินเดียดักกัจจิโพดิมลงพันเกตุมเกชิคเก้นเน็กปุปอซิลิกุริคอริดอร์ปุตตะปุปอเสียละดักอาจามก่อนสิเทลุมาบังเตกิโลเมตรอินคอยระหินีเวทละสิละสวัสดิมกูปุซอนซีละนอร์อีสเป็นอภัยทักดักหิมาละบังสวัสดีซีนอนเกเคลมโลกอาเทลิตุมกัดดูกาเวสเมเทคลงโลนอนเฮจงเจบังกลาเทศพรีเมียร์มินิสเตอร์Muhammad Yunus alangli Nepal adet damlo hada economic integration plan apana lang tum chingki je thanam lo chingwai damlo hal ra chingwai damlong sitame seven sister pu papu ponilo katu kawe India pu play papu kali north east aphanse papu chot seven sister pu lasila dak sikai ke sitame Ireland ding lapen ke kedam tang ni China long kawi je dam ho sitame hala bang so sitame pu elo je north east ke seven sister la ke landlocked country pu se pu north east aphanse sitame country pu selangli pu elo itu ke India under se dolang ta state chola sitame country pu se earphone elo na pen ke len lock pu se pu la pu se tami la tuma phan ke beng chen lo e tum ning hang bang de thak dak se tami un lo pa phan se non se tami ne palong sami dam li lo la bang solam se ko ulai dam le lo la solam se pin pu le lo angko hala China tum se tami la bang so por un ho se akimi project paklang le lo athi ko people ma bang tele tum ka ko se me chini ji Tibet la pen Ladakh la pen ke north east an ke lang tum ke China part pu se la tum ke chi pulo labang so pena jok nona phi langnam lo bang ta Arunachal Pradesh aphan ke lang tum ke amen ki mi earphone at lilo alang tum area po se chipulo stialang tum amen ki earphone ke jangnan po se pu JANGNAN asila bang so area aphan ke lang tum amen ki mi earphone lo lapen ke India pen se tame aning kang samse chepak lang dun lo je ni tuma territory nang tuma men ki tabret pen le la ke border ke kache largely po se pu Indian government hin men se me thak dun lo pen aning ki thi chepak lang lo seda me Pakistan atuma strategy ke la puson hello ko puson selang tum pejo pen ka cherai long lok jima lapen ke halapu Bangladesh atum seda me Siliguri corridor alang tum cherai det po an par galang tum ning hangaling trade business ka tu ka ve kapre ka det pen seda me claim long po se alang tum chema thalo ase alang tum nona mat ke North India pen cheme mi pen hayang je non ke North East la Siliguri corridor long ke inghap check hayang lo la tuma phan ke je hormu export import jinsi tamya ka sik sak dolo non mana tum news lang non lo theklong ji alang tum hanon ke pache helat long de det khang jang lo lapen ke la hayalam project non malom angring ke project pena jok elitum lang nam lo bang te Indian army mate military tum hen ahin ben sitamya lang tum ron aphan drill claim pon tang elo lang tum isi ron chithur po uplo te kai ke sitame ka chisik mek bang kenang sot labang so ka chisik mek alang tum dam eloje military drilling konalwa wang tela ke chicken snake along si Siliguri corridor long selang tum testa pwadim long si alang tum labang so military drill ke dolo haladak pinang an drone lapen ke sophisticated weapon project advanced weapon hai sitame hadak paklang pon pusipu haladak pinang an lahai pen sitame training en lo pusipu la sila ke kupi polom uploadang te non malom Bangladesh pen ke project joine lo halatum strategy matelang tum ke claim ke break project pen jok Indian government tum ben sitame military drill do pon tang lo Pakistan men ron chi thur the prang samele tu military drill ke do pon thik la puson tak thak se non sitame military drill do pon la the China tum strategy la pen ke Bangladesh la pen Pakistan tum strategy bang ke isivet pose itum ka do ka west tame chini la bang so pen jok se ka cherok tok do pon tang lo non ke Indian gov atum men sitame la bang so por ho se akonon itum lang nam lo bang ta ki minang klang lo je itum itu make pen thek lok a hutur ke tum ka che song joy ke sitame ilitum a hem arlo mate make pen thek long le det a hutur phan ke ilitum ka che song sung pik po hok ke hok lati nona por ke klang elo je pehelgam long sitame ka cherap do busi pinang analong ke klang pon sitame confirm kalila komalo ma plodang de la ke inut youtuber inut sorlo youtuber alang limen ke Jyoti Malhotra busi amen dolo la pen kyalang travel video ko se YouTube channel sitame dolo ase alang li joy pen Pakistan army tum han military tum han alang li sensitive information kacho yordo ko se pu je ason India Bharat ar lo information an ke je army tum na si doma kona si kem doma kona si avema labang su kacho yordun do ko se pu alang cho yordun lo la pen ke tangka samilong lo la pen hadak ake the ISI ake the army chief atum an sitame alang li jir pijir podola ko se pu chichini la ko se pu
alang li ko puson sila ha information cho yolo ma upload ang te alang li WhatsApp pen la pen ke Telegram pen la puson si Snapchat pen la hai men selang li information pothai lo pusi news long se dame klang pon la pen non amat ke lang li phan nep check lo la pen ke non amat ke ka kuru ka sai deng bom lang pusi li tum bir ta long pon la se alang li lang nam lo bang te subscribers tame ke dopik la pukali 300,000 subscriber an chot jet la panลักทองมา subscriber เป็นเสียงเลียดเด็ดเปียร์เทเลลับติสิแต่ล้านเป็ดเป็นเกลี่ยกันกันมันคงไม่รู้สิเป็นงานตุ้มปูลาเป็นเกี่ยลังลีปากีสถานเด็ดเกี่ยเฮมาติงลูกสิไก่เกี่ยสิตามีเชดำลาเป็นปากีสถานคอนเทนต์ล็อกสิเป็นงานเกี่ยลังลีไก่เกี่ยสิตามีปากีสถานวิดีโอปากีสถานเด็ดที่จุยดำมาวิดีโอละให้สิปักลังลาเป็นเกี่ยฮัดดักอาร์มีชีฟัตุมเป็นลังลีหลังดำลบโลตั้งแต่อินเดียนาลงอินเดียลงอาเลงเกตเทตุมิเงนุดนัดเป็นสามีกับชินยาเวลาเป็นลังพันกับชินยาบังสิตามีเวสิตามีลังฮับปากีสถานเด็ดเกี่ยhaladaga minister atuman si tami alang lipan welcome se posipu asi jong si lapuan obang te kupi alang connection ke do si lapuan ka welcome lo posi haladak pinangana tum ka kuru ka tum ripon lo apen long da long pon lo posipu je kupuson si alang tum information ka choyor jor lo ma upload ang te alang tum lang dam lo bang te vlogger sa tum ke video ka semar pe ni lapuson na hot pen si pinangana sai ke claim pon lo posi polang video pen si je la Dakar army ave la so dim ke army a kemen kon se che lo ma la hai si tami alang video long pen si upload pon bom lo la pen adhek pinangana son ke Snapchat Telegram long pen si alang pothai pon bom lo posi pu apen alar bang alang pinangana tangka long lo posi pu apen alang choche la so long ka cherap dun bang tro katum si tami dolang posi pu je Pakistan atuma phan lapusona information ka cho yor pon la se non amat ke ka kuru ka saibang ington telang la pen nepom lang la pen pinang ana professor tum han sitami nepon tang lo la pen MLA phan sitami tum lang nam lo bang te asam along nura MLA do lang phan sami nepon lo la pen non sitami nep bom lang professor phan sitami nepon lo ili tum ka do ko sami theglong po la pen ke pregjam manut ka pre tum han sitami non nep bom lang je kumama si operation sindura phan ki pudun tot ma la pen ke kham khedun ma la pen ke ka sor sar dun ma la pen ke Pakistan phan ke rai kom dun ason ka nije do abang fudo pang tang tan non si tami ke ne bang ke inton telang ape non lang nam lo bang te Jyoti Malhotra pan tami non si ri tar lip bom pen long lo je lang pina anason ke choyor lo pose pula ha information choyor pot tangka bang ke nang lepo ape ninu ta security guard si tami la puson si claim pon lo pose pu tang alang information an choyor po atangka bang ke akorte phun along si pothai lap ti pose pu jola puson tase Pakistan China la pen ke Bangladesh atum ke non ke la puse arlo munit phan se tami nepon bom lo tangka pen bai bom lo lana tangka nang pipo la sona information nang pinon pusinon ke joy pen ke claim lock puse pu non amar alang tum nang target ke Bangladesh atum ke Siliguri ko puson se ka cherai de jima la phanok se ka bor ilo puse pu la pen China atum ke north east ko son se ke thak dak jima apen ke Arunachal Pradesh ko son salang tum na che ponong logi mala lok se kabor ilo posipu la pen Pakistan atuma bang ke Kashmir ase non amat ke lang nam lo bang te 3 front lo ke thom men si India tum bang ke suluk soda ka tumun ke doi angring do bom la puson jo ase non amat ke la pusi alam se chapang yar cholang se tami prang opson pone la ke nilina to na update pon pompo bini gelan si niling ton mon pompo karo